in chung lama tangin midang zongtela anon chuak vai veka chutia an hun ro pui aron thlenta ka mel chuan komite po nu nau te nen tarate nen an zawai mai chuan lalmuala chuan khodiak po soitalo chuan anon loi khom ta lui maya tang ve tang ma se lalpa sang hle hian anaw tak ang maya a ento chalbura le an pasal tharal thanga te hi no pui a han hlana a khomi pui te chu danglang hung khopa uarana sain an aw ta hul maya chuta me zong chalbura chuan adam chunga a hun ro pui ber chu a thleng tarup mai ani lalpa sang hle seki nge manga zupui tuitling thlum zet mai a han lem khat lai te chuan ano pan lai ta to a fasha ziate anu le pa le a uidu tak khupate chu angai tu chuak man veka adin mun hriat pui khiau rang tu khangmual mi sala tang tela anlo trap zoi maya ma se he an mit tui ero lom na mit tui ani towa heti an charuk fap lai hian an khuwa khangmual pasal tha ral khupange nge chuan pasal tharo pui chalbura a hringe ti te chu an thareng don ani ti chu anin hrechiang hle ani an khosak apangai chawa thiangtlang khuwa chalbura hming le sang hle hming alian kodang tetan erphak ani tamang lo ani ber mai sal anni na ata hruai chu to tela khotual mia po an lalpa sang hle tana mirin deng sa tate lu tate sang awate hola dai do ni na nei the khopa hoisen le pasal tha tia chalngam anni zui tamai renga lu ta hian chalbur hi afina anni hi unaw ang maya in ngain anni pani khosazia hian lusei namte nun zemoi tak hian tisen in zom lem lo te po unaw anni theizia atilang chiang kher mai ma se hemi kumfur pui a hanzo chawa fawang an han kai chho dona me hi chuan sal atanga chuak in sanga in bok te hian thloma an la ve man talo chu ei in an hiang nar lo te de uriau maya ma se an lalpa sang hle nge mishingai tuna kim nei ani na aron langa ani lalpa ber hian fathang le sachi te hi kan kum that kum den chen hian ol ila atha ange kachan ai hi kami chuan cham theya omte tan hian kalta sela anni chuan kachan ai hi changte se tin fathang zong le sachi nen lam chuan saltang ron chuak te tan hian apeta vek maya heta china meu hi zong thiang tlang lalpa sang hle ro puina hian par achuang tak zeta he aril ru that na hian lusei tlang tin la athan chu ne hle ti lo rual ani talo heta athil ti dan hi khodang lal te hial chuan an fak em maya heti kara hian lal zamdam fashion lo te bela daikil kara in holding khodang mi te chuan khiang tlanga kanlal tur tak a ome tin khiang tlang khuwa chu an ron bel ta rui maya fawang chawa chapzar tura ro an han rel chawa meu chuan an khoram chang thaber le zawlai ber chu an tukdar angai don ta hial mai ani an lalpa sang hle ho nge chuan chapchar kut an han hmanga hemi kuma an chapchar kut hmang hi khomi pui an pun em awangin an zu le satlan ning noi troi rim ngot po kar thum chung anam thei hial maya chapla anzar eng rui maya tuna hian khiang tlanga hian in ngot po za somnga an chuan to awangin khiang tlang khuwa hi lusei kholian ti anni chho chu ani tamai renga heti khopa an han punta ka hi chuan pasal tha le ram wachal tela an tam an khosakla azang khai ta bok nen hei ma le kan lalpa sang hle that zara khonun maltina minjong ani hote tin molkil te tong po anuam hle to maya he ama an choi moina thu le hla hi lalpa sang hle la in lom takin adong song zuru zuta sang hle hian fapaduom zet mai apian thlak lut atanga pian tor mum zet mai anei zui le tabok nen katlang changtur ka hring ve ta he ka fapa hian apa unaw pa chalbura dung thulin pasal tharo rum ron ni sela chu achapa khoi ki pa po apa ai hi la o zo nge te se tin amhinga po ngur hleya tin ama hming choi ngein asata boka
lalnu dar tlei puila ahlim alomakim ti lo rual lo khopin apasal faming ko atana an fapalo piang chuan atilom ta em mai ani chalbura chuan chap kan zar zo ta bok nen fawang ol len lai hian poi khokai zai rel awa thavemo tiril rupuin luta nena an thlo manlak an wa zo to eng ut thlir chuan ngai tu na aseng le wang towa mase an lalpa hian akhosak dan engkim hriat sak ve vek adu na hian chalbura hi atiboi ve hlea ani na taka chuan chalbura hian ral su ka kha an lalpa le an khuwa te tel lova ul samzo ka han hruai chu thei hi a be sei ani chalbura hian in dona thleng ut khopa in ep hi adu lo hlea khati anin do vak na lama thita te kha an chung te ta na an poimo zia le kha in dona khan panei lo fasha hial a hrin chu nem zia te khan aril ru hi atinom the ngai lo ani bera mase heti lai hian amabak poirama kal hi avei em awangin hei hi chu tilo theilowa ain ngai tlata soitak angkhan ra su katana athapui lak tura hian midang punbuai ero adu ho lova hei mai baka poi ho te nen po anin huat na kha da bova ra su ka hi thate teya han tlan chu hi adu dan ber ani ama nge chu poirama chuan han kaya chutara su ka tan na khuwa nge ya an lalpa chu han biaka ra su ka chu tlan chu adua he arwa manna ero a hlot ling donem ti chu zo na lian tak ania chalbura ngai tu na hian muntin afang na save le ani aril ru asiam to nge chuan che chu hun tur atuk diema hemi atan hian ra su katlan na tur ro tha po hi amamo dona wangin kholi pasal tha te nena anin do na lama an silai man te kha ra su katlan nan hian man adu hlea mase an lalpa sang hle hi heng kholi lal te hian an ron biak nuwa chung silai an man khom te chu ani lalpa sang hle hian alo kir le ta chumi aya chuan an sia khuwa alo siam ta kha ania kata lusei ho dan pa ngai tak an zum si awang khan chalburatan hian ra su ka thleng chu na tur ro thatur chu awang tario maya chalbura hian angai tu na hi aman wang nuwa an lalpa sang le chu abeta a mase heti a han biak lai hian chalbura hian a san pain ro tha ero adil ho lova chuan lamdang siamin chung puinu kaloi tika manpui kal tur ka nei don love tiin sang le se tuai chu seven loa aphalem ti te a han zot taroya sang le hian nui deuh suk chungin alo fiam zuka heti ani athu tak hle laya nileng deuh thoa sang lian alo fiam nuwa hian tlailama a han ho chu a in hnuai bana chuan se pachal alo in thlung taruo maya he sepa a han hmu vele hian chalbura in thlahung talutuk hian an kholalpa sang le hi engkho soi set lovin a han bele thuaya heti ani a han let le lai hian he se chal hi akai chho nge a mase sang le chuan nui suk pain a se chal kai chu aron en vuta a khai a kanau heite chu ka sepa ani ho lo mai ka ti khonge mualkil te hna hian an sepa te an kimem ti te enin I han kalkual te ang khai ti le mualkil te kau khom chu a han rual ngala mase mualkil te tu ma hian he sial palian zet mai hi kasial ani e an ti tak reng lo awang chuan lalpa sang hle chu a hoi phok derna satamaya chu mi hnuwa chuan an kopa thei deuh te chu an sial te an kimem ti zo tirin sang hle chuan an tlangau pa chu a han tir le ta a mase heti an khopa thei deuh ten he se pachal ena an ron kal trak lai po hian he se pachal hi tu ma in kata ani e an ti zui tak reng lo awang chuan sang hle chuan se hrui chu chalbura kuta chuan an hnon let mi maya heti a han pek let lai hian sang hle chuan zoi supin a han bia kanau khuanu hian vani ne hi mi tha te hna a pe thin nga ye hei he sial pa po hi khuanun a pe chia an enla tu pa ma in kasepa ani e an ti tak lo hi mo ti in chu se pachal kai chung chuan atir ho zui ta ani chalbura chuan aduang takin thu tha zuin poi ho te chu a han be thei don ta
ral su ka tan hian atum hlen hi atum hlea aril ruwa akhua khua angle anam anga indo vak vak mai kha zong tha ati lo hle awangin tiang hian ruwa manna asiam ani bera tiang hian tumna fel tak anei chu a hlo tlinna tur atan sechal nge anei to a he sechal kai hian khochaka poilal tu emote ahan biak thei to dona wangin alom kher mai atum dana phechuan chapui ro fim ma nge in alet le anga chumi hnulama zongram lama thangchu asual zui thei to ang he arwa manna thazet ti tur hian ni tinril ru asiam so sova hetia tum chat anei china hi chuan pasal thadang te zinga po sapela wa aching na zen lo hlea ma se heti lai hian sang hle point chalburaka atanga alo don to angin poirama latang ra su ka chungchang hi alangai ven khio maya ani hian poi khua khui berange ra su ka hi a om ti ngai tuin khwalzin wak vel te chu alo beru fo thina ma se ra su ka omna khua takhi ala chui fu hlei thei hlek lo maya tuna hian chui fu chat to sela chuan chalbura nen hian ral su ka han hruai chu dan tura ruam man na siama indo tham khopatam pasal tha te hruaya tho chho rup mai hi aril ruk ani bera ma se he atumna hi chalbura tumna nen hian adan deu awangin sang hle hian chalbura tum dan hi engtin taknga yang mo ani tela ril ruman mo tel chalbura chuan fawang o len kai chowa na puila achak thei ang bera lain he na ola hian chapla azar zo to bok nen rasu katlan na tur sumpai ke neita alom mo tin poirama kaidan tur mal chu avei tlut to maya hetia ngai to na dang aputak manglova hi chuan parching pui ri ma zan hun aman hun berna tura chuan khi chaka trio ral kain kasum pui se pachal hian rasu ka chu ka han thleng tange poi hote hian thu tha min zui pui thein karing ani tin parching pui hne na chuan ami mal thu te chu a hril ve le a parching pui chuan chu zan an nei dun hlutaka chuan chalbura ngai tu dan chu tha ati chi elo hle a zandanga tlangwal dang tenen an rik lai thina wangin hemi zan hi chuan tlangwal dang an omlo bok nen parching pui hian thil dang dai be seina te po anei ve vi avani parching pui nu le pa te hi veng thlang lama kohar len puin an kala hetia nu le pa ber an kal hlan hian a u naw nu chemilain chalbura ron kai hlol hi hrethiam takin tuikang ka zuk chu done tikhan ching pui la hlum kha lovil to tin a thian te somin aliam dai maya anni pahni tan hun fal lo thleng ve te miela hian chalbura chuan ami mal thuruk chu parching pui hi a hril ve ta ani ber parching pui chuan chalbura chu han thlek wangwanga khale chen kantan ibe to na hian hadam na pe ve to chesela kati ani tuna me zong khotwal mi lal tha le tluang opna hnuaya I ho nge in kan luta nangla kan lalpa chuan athisen zui pui ang maya angai tak che hi lalpa hne na hian kusu ka hi nangma mai nilova shroi chuadan I rot pui ta jok lo hi kan lalpa hian angai thim don emni le a han ti sapa chalbura chuan rangvatin aron thlek let vara isoi hi adik na lai zong a om meu alom maro chu hi rol thar mai kani tabik lova ka heti ve tak china hi chuan engki ma lalpa han roi hluai zel mai hi ka in thlasung talua ani bere tia thil kalphung dik jok nia a hriat a soi hnuwa sal pakhat mai hroi chuna konga hian lalpa em han roi le hluai zong a in thlasun thu te hemi piala mala ral su ka hi khiang tang khumi alo ni sa lem lo bok nen kha chen an ma nia wanga khiang tang kho te an buai to na le thi le hliam hial an to na te lalpa sang hle hial a thi thel to wang te chuan ral su ka hi chu midang pun boi lova shroi chu adu thu te chu a soi tlang talo lo a heng thu a han soi ta ka hi chuan parching pui po in a hre thiam ta hle a ani na taka chuan chalbura hian a khomi le sa ni lo anni ho abuai pui kum ko to dan te a han ngai tu kai tak zela chuan ama parching pui ngei po chuan chalbura chu aza thar le ta em maya
Mase chalbur hi alaka hian tlangwal na ran ani lo na pi lama aril ru lu khatlat tu ani ziate hi ain hrachiang hlea ama a hantla fal le tur hi angai ngam ngang lo tak nei eng thlara asu vel daram le nak pa chuan chalbura chu a han en tim le daya ikal don tak ro rova chuan kulu tale kudenga te hi hruaila ka du ani anni po hi an online ni in ka hria mani maya tlat fal ngok a zongin ngai tu po ina lo de wang chu a han ti le sapa ma se deng sa ta te lu ta te le sang awa te ho hi an khuwa khiang tlang dai do che tro an ni ve tho to wangin chalburatan hian an ni ho hi som chu chi ani lo hi par ching pui siat phak thil khotlang himna konga hian dai do pasal tha te hi an poimo em awangin chalbur hian an ni hruai po hi ati chi alo ti hi a hril tlang ve le ta a heti anin kom dun theina huna hian chalbur hian atop nan ami mal thu te hi a hnena chau a hril ani ti te ama par ching pui nge hi he ami mal thil nen lama a hril thin ani thu te hi omze nei deuh takin a hril le ta ani chumi tuk zinga chuan chalbura chuan lal in chu han kai le a lal nu dat lei pui le anu chongite chuan rong bolin sang le chuan a fapa chu alo vor lop maya ma se he mi jing hian ni dang ang lo takin mol kil te an lo kai ma lo hlo maya chalbura chuan lalpa sang le lo nui deuh suk chu a han then khum saka chutia chalbura lu ta chu lal nu dar lei pui le pichongite chuan an lo chiau au soka sang hle eroin chalbura che zia chu chik takin alo mel run thunga chuta sang hle chuan a fapa chu a han thlek le zuka heile taite hi patea aron leng ta boka kan tuk chu atla rual don ani ange ani hi kokal kher ngai thin ani veinen tukin chu engemo a hriata ama thuwa aron lan ve te mial ni a han tile supa chalbura chuan a fapa ngur le chu aron ban thata taite local to khai ipa ngot hi ibel ngot zongin nakin zela duang point ka hruai sha theinang chemo tile lak tuma ban chu a han rual le a ngur le po chuan chalbura chu aron ban thata hemi hnuwa an hanin pom zet hi zong lalpa sang hle le lalnu dar tlei puite chu an lomin an hlim ti hai rual lovin an in mela an nui deuh sak reng maya ani ngur hle la hian apate hi anel tlat maya nidanga voi ni katba kala pom chin lo nen tun truma phe hi chuan apate chu anar le a hmui te chu a khoi sakin a chang le a tukhum samzial midang te zial dam ni ho lova mun nia azial thiang ral mai te chu a khoi sak ve nuap thina chuta pon lama an hanin pom chuaka chuti an hanin pom chu lai tak chuan lalmuala chuan lalpa se pachal pakhat le amol kil pakhat se pachal la chu an lowin sideu bup mai bok nen chalbur le ngur le te pa fa chuan se chal in si te chu se pachal en tura ron tlan khom tualmi te zinga chuan an thlir ve ta deuh renga ma se chuti anni pani pon lama om chu lalpa sang hle chuan tlanga pa tirin aron ko tira lal in a han lu le hian i mela soidu inei ti ka hria e kanau taite kha api kuta khan handa langin chung ko thil soi ngai chu i han soidun te ang tile khumpui thim lam pan chu arual ta zuka ngur hle chu api chongi chuan nui var chungin aron la thuaya khumpui koma chuan an unaw chuan anin thut chil ta ani chalbura chuan sang hle chu a han en rana lalpa kan una para su kalama kalo tum ngota ani ra su ka kha poi khu an kai pui awangin ka thang deuh mai theie a han ti sapa sang hle chuan rangvutin aron thleka ngoi te kanau luseila te hian poimi te hi thukhat kan vuak tlan pui ngai manglo ti hi hretura ka ngaye kan heti si awang hian ani ra su ka hi chu pasal tharual te hruaya hanlam kaloril ruk meka heti ro manna kalo sim ruk to hi hril thuai chepo kalo tum mek asin mo nangma maya ikal hi karem ti treu lova
kan pasal tha te hi han ol le hlek sela he karua man na hi ka hril to te ang kalo ti me kani a han ti supa he tialal pa sang hleyan ruam man na anei ve khiau ti a han hriat china hian chalbura hi alom hlea heti khopa an lalpa in ngai tuna alo seng ve hi a hlut dan po dang tak ni in a hre hi ala ma se thil om zia chu fi azokin a han soi le a poi khua chu a hlat tham si awangin ani mi pakhat ral su kamai hruai chuak tura pasal tharual an tho ngal huk zongin mun hla tham tak poirama an thang hlan hian an khua hian ral hriam ato a hlo thu te chu chalbura chuan a soi ta veka he angai tuna a soi nu hian sang hle chu chik zetin a han en le a lalpa kau le kathisen zui pui ini na awang hian kan khua hi veng tu nei lova da hi karim ti theilo ti hi ka soinon le ni te se ainga po chuni se keima in ral chu ka chu ro thate manga thleng ka hantum anga chumin hulama poilal nen chuan kan thu ain ba nokta ka le irel ang ka zui to zo ka nge an ti vele a chutia chalburan thil om zia le adu dan han soita ka chuan sang le po chuan a soi chu dikti na chen anei ve tariwa he angai dan la hi thil dik takani tila phadrual ni lo chuan lamkal masa anga chalbura chu kaltir mai chu athadon ria vin a hre ta a ma se chalbura chu ama maya kaltir atum lo tile ralsu kathleng nan chuan chichi sang pathum tal kentir atum thu te an soi vele a chalbura chuan angai lo ve lalpa hei se chal hi poirama chuan ka han kai thleng anga hei hian ralsu ka chu ka han thleng mai angkati a han ti vele sapa ma se chal nena in kai boi chu sang hle ril rem zong an lo ni talo hlea chu mai ba ka midang te pun boi lovin chalbura hi kal atum tlat ti a hriat chian tlat awang hian sepa chal nena kal hi arem ti thei ngang lo chuta fim ke kokin chalbura chu a han en le a kanau ni tam liam lova se tuai min dil na chan kha ka hreta e ke aya inaw pan na ero ka mute kela khira la triau chak in kai thleng tur meu hi zongin ni tam i thang angai mai ome hei hi ka hril du chia pasal tha mani in ring tok takle mi ba ka huai sen ningat lo la chuan ikal hi karem ti don lo ka soi khamo lamkal thu zak kep naya kal ini ti in shebok langin nangma maya kal itum tra taksia chuan thu chia tha i hriat tika ron let le wangang che tin ka kam tho to ang che khan sechal hi kailovin hei thila ipi hian anga a shui fual atam heng te hi keng nang che isoyang khan khu se pachal khu chu mo kan nei don tika amanatan kan kaltir anga tun trumatan meu hi zong zang khai taka ikal angai ni ma reng se a eng aya ange ni pasal thadang tu ma hroi lova kal i han rot ti te hian kalung alu buai tlat ani tabera heti khopa pasal tharo rum hi ni tamala naute na zong kangai to don tama ma che ani himo a han ti le supa chutialal pa sang hlean engkim arel puita ka chuan chalbura chu alom em maya chumi pi alama heti khopalal pa sang hlean awu wang te zinga alo chiar mai hau lo hi makpo ati hial mai tun ma zong ain aza thar hlea an heti ta ka hi chuan isoi hi kangai to na zui zong ani bere lalpa poimi te hian thu chi an valdu karing talo hlea heila kan hria an sangoi zon pui lal tela nangma nge hian ituk zal to tila an hreve vek to ang ti hi alang tabok nen sal pakhat mai zong ithin rim na chau chu anan chuan a bei tham lua an ti nge ome a han ti vele sapa heti anin biak fel nu hian chalbura chu zang khai zetin a hoa chutia chalbura a chu tak nu chuan molkil te po lalnu tuibur al be sein an ron loi ta traka chumi zan chuan sang hle chuan chalbura nena anin komna thu te chu uluk takin a han ngai tu anon lea chalburan asoyang chia khan poimi te hian an sangoi zon pui kholi te an tukzal dan zong hi an lo hre to nge yang ti hi achiang ve viau to mai
chu mai baka sal pakhat lek awang hian buaina lian zawk an chaw ngamin a ring lova heti kara hian chalbura lain midang koi buai du lova ama alam kal anga kalmai adu te chu fing ati tel maya chalburan asoyang takhan pasal tharul te nena tho hukla an khuwa khiang tlang tan chuan thillo ani thei chi renga chuti ani chuan pasal tha a po heti khopa huai sen le rorum alamu ngai lo chalburangat hi zongin poilal po chu a han befel nge yang ti hi aring hel to ho lo hemi piala mala kha chen ngopui tama ama maya selian ani to na te chu a han ngai to kai le a kanau tia ako ngat to chalbura hi midang te hroya in koi noklova akal nge hi tha ati ve ta hlea heng zong zong a han ngai tu china meu hi zong chalbura chu a chuang hli to maya atira alo ngai tu chiang talo de uzok te kha chalbura fin a chello zok zia alanna ani tatlat ten a hreta hiala ral su ka hi chalbura hian a hroi chu ngal nge theinan theito chu atum ta hlea chuta midang hruai tel lova kal adu tlatte chu a han ngai tu anon lea hetiamuk zo ka a han ngai tu ta ka hi chuan chalbura ngai tu na hi asul lo zia po a chiang tel mai ama chalbura nge in asoyang takhan sal pakhat mai hi chu buai pui hluai ngai lo ani renga chu mai ba ka soi tong khan chalbura hian poi ho hi han ep atum lova lam kala kal ani thu le thu tha nge soipui adu tila a soi tlang vek mai kha ania akhati ta ka khachuan thu tha kenga kal tanana na chalbura in rin tok na hi sang hle hian angai sang zual ta hle mai ani tlai khachu lalpa sang hle chuan chalbura chu aron kolea hanin mu le la hian sang hle hian pasal thadang emo thian tu ber emo hruai chu tul atilo tak zet mo ti chu a han zot non le ngata chalbura chuan aril ru takin alo chang thuaya engkim a soilok tong khan ama chuwa kal adu zok thu le alet le ma rin zok thu te ama chuwa alo khusak fo to na khan midang te nena in po buai hi a buai na thlen tu alo ni fo to thu te chu a soinon le tangata heti rual hian sang hle chuan ama chu ring zo nge se adu thu te chu a han soi le ngata heta china hi chuan sang hle hian amit nge ya alo mu to pasal tharorum le mak ati hial khopa che rang anaw chalbura hi aring tok tak zetta ani ber mai ma se a soilok to angkhan ipi chuan chicken tur alo siam sak diam to chea hengte hi iken zongin itan azang khai iron hlotling nge yang ti hi karinge kanaw mi pa inia kan khuwa engai tu atila ka hretok ta ikal na tur ero khiral poi khuwa meu ani awangin fawang khohul hian angak zo lo mai theiche ti ero i hredonia maro chu fur khonum lovin abo thlengta che ani poin khodang hoi lovin inron let le wang anga he ithil tum i hlen na mel hi mu chakin kele kan khote hian kan lo muak rang cheu ani ti hi hrengrang donia ati sup nuwa thin ha hrui fual del dol le thival hrui ni laya thil kha dal chu han peta a ma se chalbura chuan chung thi te chu atamma ma thu soin thin ha hrui khat chu atok em ani ti te chu alo soin sal pakhat thleng nan zong hei bak adang angai lo ve ti le thival hrui ni chu da le chu a han ruala sang hle chuan kun chungin aron besupa achuang a ta ka le ichung puinuin ala or atan ti ta chele kanaw ipi hian thi anga to ka hei mai atan heu na lua ani love ti le thival hrui ni chu apun ven kong bil kara ron no lu chu a han rual ta zuk maya chuta me zong chalbura tan ngai na hreta si lo chu a hoi hai na satamaya ma se a u sang hle mevin anor lui to china hi zong tran lo kho ve te chiam hi asot lo ti hretu ani awangin angoi zui ve tange nge a heti lai hian lalnu dar tlei puila an sira hlim zetin alo nui ve sen rang maya ani hian apasal hian chalbura hi anaw en chiang tok to hle ti a hriat chian miau awangin heti anin beruta vei thin hi alo nui pui fo thin reng ani
chalbura hole ta chuan zanria bar a hun thu luta chu a han hril zawa heta zanria an bar lai hian poi khuwa lam kalin ka kaldona ka thang hlan hian kan khodai do ini na hi tin takin lo len la ka du ani a han ti sapa luta chuan phok deuh takin a chobar le tur lathlame aron thlek ha a ichuti don mo kei emo dengsa tate sanga vate hi irwala kalve tur chuan kanin peireng ti hi ihriat khamo khachen khoi ki pa po lowin zui to kanni na awang ngotte po khan keini hi min thlim mai chu covering chi lo ve a han ti sapa chalbura chuan aron thlek le thuaya isoi hi adikte kele maro chu thu thazuya kaltur ti taka lal ayoa kaltur kani zok ma awang hian ma nia chak zoka kal hi kalore thlutamai ani zoma e tia a chan le nuwa kholi tenen anin dozo limchon alani bok nen anni kholi tela an chia khu anni ta ka wangin engemaw thula an khuwa chu ven uluk angai thu te khachen alomal klat to na awang khan ama ngeya akal chuan athang chin atoi jok don thu te chu fi takin luta chu a hril ta a emi piala mala thudang kenga kaltur ani lo ziate lam kala kal ani miau awangin atan lo om lo thu te chu soile in kan khuwa mol hi ven ngai ta ber chu ani e dai do ni na ho phangat to nangni ka thian te tan hi chuan kholam lo ven mol hi apoimo bere tin angai dan dik tak a soile ta a hemi nu hi chuan lu ta po hian a hrethiam ve ta dewa chalbura nge hi zong mania han tlat fa le te po ata na chak ve le to zok ani om mange ti te chu angai tu kai ve ta zela heti anin hriat thiam tak hle a hi chuan lu ta po chuan kik van chungin a fiam zui bora i thang rei tak lu lo nan chingpui hming lam chung zel hian kalnang che ani hian angai tu le ber don che ti hi ka hria i thang hlana alung leng lo kom meu po a hupur om don e ti te a fiam bor hnuwa meu zong chalbura po a then ve ta deuh sak mai ani an lalpa sang hle nen an thu ain mu atangin nithum aliam ta he nithum chung hian chalbura hi ain pe tok ta boka ani lina tura hi chuan akal du hun takpo atuk felta a chuti a chu adu hun tak a han tuk felta ka chuan ni khat chin adai dan to wangin parching pui te na po akai jing ta dewa heti a han kai le na tur zam to berna hian parching pui lung oi chi lo po athlem lung oi thuaya hemi nu hian an pani chuan tuikang ngakin an liam ve tangeya heti an han platfal ve thei ta ka hi chuan chalbura hian lang thei turin a veiruk na po amjenei takin a han soya parching pui po lom na mit tuinen anui chuak ta sen maya chuta tui khurpi alama phul mun zol deuh da pa chuan an han lut zawa heta hian chalbura chuan avoi khatnan parching pui dar bil mat maya chuan akut tor tep top han en mai poin zum le hriam atok thangani ti hriat zeta thap shrap mai le char khir bar mai chu a han ngat tange nge a parching pui poin ngai thatakin alo on le thuaya chalbura chuan nai deuh zoka ron enin khachen kalo zep tak kathin lunga thuam te hi tuna meu zong zep zo rual ani ta nemo ikim tlang ipian zung zetrial hi amoi chuange ariang wal itona katuiral zota chingpui a han ti ta sap maya heng thu an soilai hian ralma ale sapui ma tlan chengai lo le kol zet thin chalbura chuan thlung lumam chi chu alo ngam lo deuh nge ni a te chu aloi ve rat maya ma se he a oloi deuh riau mai hi parching pui tan chuan dari moi ber ai po moi dam chunga thlamon nan chuan awa thatok tiu teu e ti tur ani tho mai parching pui zak box si kim ki chai chunga asam sei niang mai thla nala akun na plai chu chalbura chuan a han bi le rana dar chuan ki te zong te aya moi nuai thang par vul lai ianga zun nga izun suai hian min phurna chin hi hun tam aliam hial mai ka ti chingpui lengdang tona vullul lola kasut pui min von pui tur hian min tiam don lom ni a han ti le ta a parching pui poin azo na chu chang du si
zakbok si chuan a hanin siamrem sat sata itiam thu hi ka hre reng na nge aron ti ve ta sapa chutia chingpuin a hoi hle ti a han hriata ka chuan chalbura chu a hlim ru veng maya kha chen alo vei ruk to le amit fuk na ber a han tabil ta zet hi chuan anun po a chom hle don ti a hai ho to lo chumi hnu chuan zoi zeta phunin anin sitarial maya hemi zan hi ral tamai lo ma se poi an ti te chiam lo arin ta view mai ani chumi tuk chuan chalbura chuan lalpa sang hle chu a han bele a heti an han ti dun le na hian sang hle hian phim khuru taka kal tur le thuai se adu thu te kholam chu ngai tu ngai ani lo thu te le poi ho te chuan thu tha zui zong nge ya ama an lo biak nge arin thu te chu a soi mola sang hle nu chongi meu point mi sang ena a en to lo zet a fapanaw pangzok ang maya a en to chalbura hi fapazil takle thusil takin a hril ve mela ani pichongi hian chalbura hi a che sual mol a hlau ti hi a soi uar ber thunga heti anni pathum anin komlai hian lalnu dar hlei pui point a fapa ngur hle chu chalbura kuta chuan aron ngat noka taite ipate hi khi ta boi khuwa akal dona enge I cha don le ipate thang hlan hian ipa nen in loin kom ngat angai don wangin zan in hi chu ipate zok hi omchil ro to le tin aron nui armaya chalbura chuan ngur hle chu aloban thuaya inu soyang khan enge min cha don le taite a engdang angai lo itan hi chuan milulak chem ron hon ta ila a thaber o masin a hanti ta sak maya heti anni pa fa anin chai lai hian sang hle chuan alo chik dun hlea heti a chalburan milulak chem karon honang che tia a han biak lai la hian a fa pa ngur hle hi anui ta sup maya mol ki ron loi lu te chu chalbura chuan a han thlek le zowa kakal tange lalpa naktuk thim trina ka chu angai don wangin karon kai le talo ani point kailo na tal son karon mang tha don cheunia ti le chu arul zuita ani chalbura jing tho chuan pon lam a han thlek wanga hetiaril ruding zeta kongkapui son tol mewa tual lam a thlir lai hian khochak lama kol eng tran rai po alang pono rai maya ma se heti chung hian khochung le dai tam vel hi chu ala thim ruya he hun tak hi chalbura chodu hun ani khieu thunga chuta lu taron in bengkang ak lai chu a han thlek zowa kakal a hune a han ti sapa heti lai ngat hi zongin lu te hian chalbura hi zui achak vele em toa ma se mi rum le huai sen chalbura hi zong ma nia lo wak lian thak to ani na hian aril ru alo siam to dan so som tir hi ati har tal don ti hi lu ta tan hian hriat mai chi ani lo reilawa athal ngul lian zet chu anung lama athal bom nen a han ak zaya chuta athal boma mishing samron lor furu chu adiar chuan athup bo nuwa amilulak chem chu a khel sira fual nal main apai chopin a han khai le tazar maya a saphai vun samim chu a han ak fual le naka uluk taka a enkol sazo vun nem nel thap mai po chu tumtel fel takin a khel sira shui khavin a khai uaizan maya heti a hriam du taklir a hanin belta ka hi chuan a in mele em to maya chalbura hi lalpa sang hle hian a silai keng tura a hril lok lain ani chalbura hian a rit sak mai e tia a hnial tlata wangin tuna a in thuam dan nge hi a thlang ta kha ania silai a keng du lo hi luta ero hi chuan mak ati ho lova chalbura hian chet vel ol samnan hriam rit jok a ken ngai lo baka du toka thal a han kap chi hi zong a kap rang tok ti hi luta hian a mu chian fo to ani tlata engemaw thula silai muso boi le vel chung nen boina ato thula hun pai kual te fo hi chalbura mi zemil zong ani tlatlo awangin chalbura hian englai point silai aya thalngul hi a thlang thin reng ani luta a han mang tha hnu chuan lalmual lama a han chho tho thova
lal mual akai nuwa lal in lam chu a han thlek zowa khu ala thim hle mai bok nen lal chung ko te hi tuma an lo tho lo nin a hriat awangin chaklama a han tlang chhota a ma se chu tia lal mual chaklam apan lai chuan lalpa sang hle o nge hian zoi supin aron ko tatlat maya lal in lama chuan in her ngat pa in a han let thlale ta a lalpa sang hle chu sumhuna alo ding vung maya chuta muang changin alal puan sin nul chung chuan aron chuak ta a hetia lu kapuya ani aron chola hian chalbur point lu kapui chu aron kai ve chi a sang hle hian phim khur hle turte a cha non le nuwa chalbur chu an kho chim lama chuan akal chuak ta a chutia chalbur akal tho lai khovar tir kol eng rai thlara a pen tho lai chu lalpa sang hle chuan a thlir vunga chuti ala thlir reng lai chuan anupui du tak lalnu dar leipui chuan anung lama tang chuan voti mel deuh takin akonga aron ko ta chaya sang hle chu ain heravuta kana wa meu zong tluang takin kalte se ke hi kanau chalbur angmaya fasha taka seilian kania fasha nun mal takshe omzia le pianpui lai zom neilova khosak she omzia te hi kashi ani maro chu tuna meu zong unau ka neita a chu achapa khovela nulamel thaber le nun nem kaming hliau na tur meu po min hlia khu sakzar zar thei chung puinu ka neita bok chia kanun khuwa po anuam tok ta e ti le dar le pui biang tontona dom chunga nui chu han rual suka dar le pui chuan nui sen chungin alo mel tal de urala I thazar noya ko hi kalim ani I tak sapeng kanina hi kain sherenga I rong bol sakche hi kanhapoimo ber anireng fowang ahanti ve sepa chuta meu zong lalpa sang hle chuan khotual mi ten anron mule mu lau tur po ngai tu talo chuan a om lai pui maya chuan anupui du takdar le pui chu alal po na khu pil de muk khop chuan apom be ta hle a chalbur chuan angal chak danglam tak chu amang tangkai bok nen chu mini chonulama zet chuan athleng chak vai hle to a tuna hian chalbur hian ama alo tlat fal chak le hle to nala a hlen le tabok nen heti aduang tak maya tumnei rana a han chuak le meu hi zong atha po tho le to kher mai tlani tlak don roya chuan ri buk a han tuka thingle tui ain lak nga nuwa athlang lam mola chuan vashit ilo zongin alu thlazui tho maya chuta zon thui po ngai lovin vashit pachal zet mai abian taisen hlar mai chu a han ve bing nga chata ma se he vashit pa hian alo mu ve man nge ni chaklama atlan liam don tamaya chalbur chuan thatho zetin a zui thuaya chutia pa chuan atui hang tha itlan bo puita kaleya ti le tlan khal chu han rol ta thuak maya heti a han le khalla hian vashit pachal la hian tlanglama athlo thlak san fura heti athlo thlak la hian ramshui le thingzar kar chunglama atum cheta lui maya chalbur chuan noilama tangin ave thalea heti awanai hle to la hian vashit pafing zet po hian alo thlek muhman le taklat aniang chu aya hlazo ka thlo thlak tum chuan ahanin zabri thum le taphur maya ma se chuti athlok chuak tur zuang kang tan le chi tia chuan chalbura thal fang ti bayom zet mai athla a ara tha to te sam in vo dum sung mai chuan athlok kang le chi lai chu aron thil tlang ta jok maya chuta aron vir thlanol lai chu chalbura chuan ahan bo zui thuaya hemi nu hian abuk lama thok la hak pain ale chole ta thuaya chutia buk ahan thlen le chuan mei ahan chom thathuai thuaya ngai thazeta thuwang chungin vashit pachal chu ahem hui taram ramaya reilawa zanria chu ahan peya eta aduang tak maya ama ahan platform le na masaber zana hian zanria ahan eile meu hi zong apur teng tong hle ani chumi zan chu buena tok lovin ahan tling tla thaka
chuti zan hun khatna a han hman liam hnu atuk zinga a han chuak le tur chu azang khai zul kher mai tuk thuan bar hun pa ngai aya ma fe a hanin bar pur le a khoi khan rem lai zel zo chuan akal le ta tho thova khoni lai apel le a ma se alak lo viu ani lo chuan chalbura hian khochunga luari emohi atum san lo kha chen ma nia kho saklaya khotam tak alo hela atum hun apanding mai zel thin ril ru kha apule tlak toa tun tuma chalbura mal tlat le ta hian atum hun bak chu ngai tu te chiam anei lo